Pakistan veterinary medical association Sindh zone پاران پريس ڪلب اڳيان ٽنڊو باگو جي veterinary officer doctor Ayatullah Jarwar جي بازيابي لاء ايسوسيئيشن جي press secretary doctor Hakim Ali Jalbani جي سرواڻي ۾ احتجاجي مظاهرو ڪيو ويو. ان موقعي تي doctor Hakim Ali Jalbani, doctor Razzaq Hussain لغاري، doctor Shafqat Hussain Panhwar, doctor Amjad Shah, doctor Siddique Marri ۽ ٻين احتجاجي مظاهري کي خطاب ڪندي ويٽرنري ڊاڪٽر جي اغوا جي سخت لفظن ۾ مذمت ڪندي سنڌ جي وڏي وزير، I G Sindh, D I G Hyderabad, S S P Badin کان گهر ڪئي آهي ته مغوي ڊاڪٽر کي جلد کان جلد بازياب ڪرايو وڃي ته جيئن ڊاڪٽرن ۽ سندس گهرڀاتين ۾ ڦهليل بيچيني ختم ٿي سگهي. Bureau report, Sajid Solangi, Sindh social news, Mirpurkhas.